Gente, tengan cuidado con las estafas online, porque yo puse los datos de mi tarjeta en una página pensando que era confiable y ahora me están sacando la plata y me mandan perfumes. Así que tengan cuidado porque encima te mandan cualquier cosa. Se aprovechan de uno que es inocente, le sacan la plata. Encima me mandan perfumes de Orto Parisi, que es una marca que a mí no me gusta para nada. Y para colmo me ponen este, que es el que menos quería. Y encima, como si fuera poco, también me pusieron unas muestras de esta marca ¿Naso qué? Nasomato. Y justo unos perfumes raros. Adonazo, Silver Musk, Narcotic V, no sé, marcas raras. Son ladrones que se aprovechan de la inocencia de uno, le sacan la plata y encima te mandan perfumes malísimos. Porque encima esta por lejos es la peor botella de todas, sin duda. O sea, todo este detalle de cuero, todo el logo acá en la tapa, no, es por lejos la botella más fea de Orto Parisi que he visto. Y encima me mandan esto a mí, que odio los perfumes de cuero. Cualquier cosa, la verdad. Encima huele a cuero, huele como animal, o a macho, a potencia salvaje. No es mi estilo. Pero bueno, voy a intentar mirar el lado positivo ya que me pasó esto. Así que después hago un video entero contando las notas. Y bueno, es lo que toca, ya fue. No quiero, yo no quería esto, para nada. Pero bueno, si no queda otra, tendré que hacer un video. Así que no se dejen engañar, porque después te llegan perfumes todo el tiempo. Nos vemos en la próxima.